vastu lasta, kõige mulle vastu vaatab tütar laps, nii kenab, ma ei tunne teda. Küsib jälle minult, vastan end üks läbi meni, minut kutsub autosse mind nagu muusias ise naeratades. Oma pukse istud sisse, koban käega tema automakki nuppe ja kui õige leiab muljutele sisse. Ja me sõidame, me mööda maanteed jõudame nii, et kilomeetri postid mööda liiguvad. Ja laternaad meie teed ei valgusta ja taevas tähed säravad. Me paneme kohe edasi.